Azul. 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 Ass-agi nuɣal-d tamsilt nniḍen. Ass-a, 6 yebrir, warem 9, 7. Tamsirt. Tamsirt. Warem 2. Warem 2. Asekkil. Asekkil. Ya. Ya. Tilili. Ya. Ha. Ha. Hu. Hi. Hu. Ha. Hu. Hi. Hu. Aha, ana, uha, pardon. Donc, ad d-ɣreɣ kra imeslayen, ad sen-id-ɛiwdewt. Lehwa. Acu-tt lehwa? Très bien. Lehwa, c'est la pluie. Lehna. Lehna. Lehna, Matyas. Lehna. Lehna, c'est la paix. Lehna, c'est la paix. Lhiba. Lhiba. Lhiba, c'est le charisme. Le charisme. Le charisme, lhiba. Timucuha. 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 Acu timucuha? Hein? Les contes. Très bien. Timucuha, c'est les contes. Wagini. Lehmum. Lehmum. Acu-ten lehmum? Matyas? Lehmum, c'est les problèmes. Lehmum, c'est les problèmes. Lehdur. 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 Ulac wi yessnen lehdur? C'est les paroles. Hder. Hder, ad hedreɣ, hedren, lehdur. Les paroles. Les paroles. Lewhama. Lewhama, c'est l'arrogance. Lewhama, c'est l'arrogance. Hit. Hit. C'est quand on montre quelqu'un, c'est hit. Elle est là, hit. Ihi akka. Ihi akka. C'est comme ça. Ihi akka, c'est comme ça. Ahichur. Ahichur. C'est le hameau. Ahed. Ahed. C'est mercredi. Donc, ass-agi nfukk-d sya. Ad nuɣal tikkelt nniḍen. Tanemmirt. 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 Ar tikkelt nniḍen. Ad nfak s Faḍma n Sumer.